Welcome to my channel MGS Animation Studio. Teman-teman ingin tahu kali ini sound effect apa yang akan saya bagikan? Yaitu adalah sound effect subsonic impacts. Oke, gimana suara dari subsonic impacts? Seperti inilah dia. Wow. Gimana teman-teman, keren bukan? Untuk bisa mendapatkan sound effect ini, teman-teman cukup pergi ke description yang ada di bawah video saya, dan kemudian disitu ada linknya. Teman-teman langsung saja klik link itu, kemudian akan langsung terdownload. Oke, cukup simpel bukan? Teman-teman bisa mendapatkan semua sound effect ini dengan sekali download saja. Oke, jangan kemana-mana, tetap di MGS Animation Studio karena masih sangat banyak sekali video tutorial yang akan saya share ke teman-teman sekalian. Semoga bermanfaat dan jangan lupa untuk like, share, and subscribe. Bye bye.